Vos vau parlar d'un òme que viscava i a plan temps. Aviá conegut lo regne de Louis-Philippe, la Segonda Republica e lo Segond Empèri. Aquel òme que damorava a l'Armandiá, al dessús d'Amandalha, s'apelava Guilhèm Magne. Mès tot lo monde l'escairenommava Matalet. Amb lo temps, sa vida devenguèt una legenda. A la debuta, qu'èra un obrièr agricòla, un jornalièr que fasiá partida de comuns qui anava a las provisions. Tot çò que l'on consumava alèra d'Amandalha e qu'èra pas produch sus plaça dins lo vesinatge, arribava en caravana dusca Liuròu. D'aquí, li carris amb li buòus e li miòlas s'endralhavan vèrs las chasas. Mès qui li sap, sus l'esquina, en passant totjorn pel Grision, que se contunhava lo viatge dusca la librason finala d'Amandalha. Matalet èra pichon mès large d'espatlas. Òm lo disiá pro fòrt per portar sus l'esquina li sacs de froment e de lana que li mandalhaires anavan a l'epòca crompar en Planesa. Mès cossí se faguèt lo mestièr? Atiatz, coma l'a sovent raportada, sa pròpra version dei fachs. Un ser, Matalet dintrava de pè de Liuròu. Èra anat en Planesa e dintrava chas el un pauc aganit. Se fasiá tard. Aviá calculat que seriá a Amandalha davant la nuèch. Mès aquela lo surprenguèt al mièg dei bòscs. Preissava ben lo pas, mès se rendiá plan compte que valiá mièlhs pas s'encapriciar. De mai que le nívol escondiá la luna. A tot moment risclava de s'esclafar dins un bauç. Decidèt alèra de passar la nuèch a la serena e d'esperar tranquillament que lo jorn se lève. Partirem pas d'aicí sans que la luna lève. Partirem pas d'aicí davant deman matin. Partirem pas d'aicí sans que la luna lève. Partirem pas d'aicí davant deman matin. Copèt de las bròcas e se jaguèt lo long d'un boisson, en se fasent un matalàs de fuèlhas secas e de folhièiras e una cubèrta de son mantèl. S'endurmiá quand sentiguèt la lenga trempa d'un lop s'atardivar sus sa gauta. Quand l'aièt plan lecat, lo lop s'escartèt, sans l'atacar. Ne'n venguèt un autre, puèi un autre, enquèra un autre, totjorn un autre. Fin finala, a l'autar de Motolet, totes li lops comunièron. Lo paure Matalet èra talament esglasiat que gausava pas bolegar. Atanben, lo lendeman, en tornar chas el, ite missa est! Sa religion èra facha, acabat lo mestièr de carrejaire. Visca aquel, ve lo vaquièr. Davalèt vas Auriá faire de las crompas. Tornèt amb una muselièira, un cordèl, un colar garnit de clavèlas e una fòrta cadena de fèrre. Crompèt tanben quauque destrapa e s'amodèt a crusar de l'aigòfia. Son terren d'accion foguèt lo Pertús, plus pròche de l'Armandiá que lo Grision, lo Pertús ont passa tant de monde, ne'n es qu'a una ora de marcha. Quò's aquí que Motolet se metèt a l'espèra. N'ai pas paur que lo Chespina trapa lo, lo farem farrar. N'ai pas paur que lo Chespina trapa lo, lo farem farrar.